See on ju meie õpilaste nõukogu president. Olen sulle nii uhke. Tere, Lucia. Oskar. Tere tulemast teie kuninglik majonees. Vabandage, teie majonees. Teie nina, ei. Tormi silm on jõulude süda. Kas sina võtsid tormi silma ära? Ei. Palun aita meid. Oskar pole süüdi. Ma vist nägin kedagi. Hall Brethren, kummardame pimedust ja kannatusi. Aega pole. Kui Kristall on Halli Brethreni käes, hävitavad nad selle. Oskar ja Lucia põgenesid koos Kristalliga ära. Sa tead, mida teha. Too Kristall tagasi. Häid jõule! Pea suu, Olrik. Meil on su abi vaja. Äkki mu isa saab aidata. Sinu isa. Vana isa. Mida me veel ootame? Need kaks võrukaela. Kas... Jõulud on nelja päeva pärast. Sa panid jõulud ohtu. Mida sa teed? Jõulud ei ole ainult kristall või kingitused. Jõulud on hoolimine. Sa oled mu parim sõber. Kõik, mida soovin jõuludeks kaks. Talvekristall. Sellepärast ära tulegi mulle ütlema, et ma püsti pissiks.